Belli olğan kibi, bizim Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, Rabiul-Avval on ekisinde bu dünyağa keldi. Amma bütün dünya musulmanları tek bu künü degil de, bütün ay devamında Peyğamber Efendimizniñ doğumını qayd eteler. Ve bizim qırımtatar halqımızda güzel adetimiz bar, bu Mevlüt ayında Peyğamber Efendimizge bağışlanğan mevlüdni oqumaq. Ve inşallah Mevlüd-i Şerifni diñlermiz. Rasulina Muhammedin salavat Allahumma salli ala seyyidina Muhammed Allah adın zikr idelim evvela Sünnet olur ey işte her qula Allah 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 adın her kim ol evvela. Dilersiz bulasız ondan necat. Aşq ile dert ile aytıñ as-salat. As-salatu vas-salam aleyke ya Rasulallah. As-salatu vas-salam aleyke ya Habiballah. As-salatu vas-salam aleyke ya Seyyidel evveline vel-ahirin. Ve sallu ala cemi'il enbiyai vel-murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ala Rasulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed. Ey azizler, işte başlarız söze. Bir vasiyet qılarız ila size. O vasiyet ki dini her kim tutar, mis kibi qoqusı canlarda tutar. Haq Teala rahmet eyleye ona, kim beni o bir dua ile ana. Her kim diler bu duada buluna, Fatiha iter Suleyman quluna. Suleyman Çelebi'niñ ruhuna El-Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sıratal müstakîm. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim vele'd-dâllin. Ala Rasulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed. Emine Hatun o Muhammed anesi, o sedeften doğdu o dürdanesi. Çünki Abdullah'tan oldu hamile, vaqt irişti hafta ve eyyam ile. Hem Muhammed gelmesi oldu yaqın, çoq alâmetler belirdi gelmedi. O Rabi'ül-Evvel ayın nicesi, 12. gece bazar ertesi. O gece ki doğdu o hayrul beşer, anesi anda neler gördü neler. Dedi gördüm o Habibin anesi, bir acep nur ki güneş pervanesi. Bir bulut çıqtı evinden nagihan, köklerece nur ile doldu. İdemizdiñ kendini nurdan ferah. Keldi bir aq quş qanadı ile revan. Qarnımız sıhhat quvetli heman. Doğdı olsa, ante olsun sultan edin. Nure ğarq oldu semavat u zemin. Sallu aleyhi ve sellimu teslima hatta tenalu cenneten ve naima. Bu yerde turıp, Peyğamberimizniñ doğumı içün salavat ketirecekmiz, inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli da'in ve deva'in ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli da'in ve deva'in ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli da'in ve deva'in ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesiran kesira. Sağ oluñız, oturıñız. Ala Rasulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yaradılmış cümle oldu şaduman, Ğam hidup alem yanından boldu can. Cümle zerratı cihan edub nida, Çahre şuban dediler ki merhaba. Merhaba hey Ali Sultan, merhaba, merhaba hey kân irfan, merhaba, merhaba hey can canan, merhaba, merhaba hey derde derman, merhaba, merhaba hey asi ümmet mercei, merhaba hey çaresizler eşfai, merhaba hey kuretul aynil. As-salâtu ves-selâm aleyke ya Resûlallah. As-salâtu ves-selâm aleyke ya Habîballah. As-salâtu ves-selâm aleyke ya seyyidel evvelîne vel-âhirîn ve sallu alâ cemî'il enbiyâi vel-murselîn velhamdu lillâhi rabbil âlemîn. Ya İlahi, o Muhammed haqq içün ber şefaat, kâne Ahmed haqq içün. Közü yaşı Haq içün aşıqların bağrı başı, Haq içün sadıqların sıdq ile yolunda qaim qul içün Cennetine doğru varan yol içün. Ya İlahi, saqla sen imanımız, verelim iman ile ta canımız. Mustafaya hem civar et ya Kerim, Cennetul Firdevs içinde ya Rahim. Lütf ile köster bize rahmetini, nimetinle toylağın qullarını. Af edip günahımız qıl rahmeti, O Habibin yüzü suyu hürmeti. Sana lâyıq qullarıñla hemdem et, Ehl-i derdin suhbetine mahrem et. Ya İlahi, qılma bizni dallin, Bu duaya cümleniz deyin amin. Ümmetinden razı olsun o Muin, Rahmetullahi aleyhim ecmain. El-Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdinas-sıratal mustaqim. Sıratal-lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veled-dallin.